ndoro naye kwa manya eseginga kiere tako baraka naende igwa ama tuko yo moerio ngaya abantu bakogenda guchia Isaya 2 ebirungo 2 ngainya sata gete togende guchia Isaya 2 soma no nyamwenzi. Okay, soma. Elia banta wange oyo bwate maiki wono soma. Banta wange mbagendeo batebanye bagendeo injo totire gochiasere tuno kyomonene bagenda ase nyumba ya Nyasaye o Yakobo elinde atworokererie chinchera chiaye na injo tonyare kobwatia oboeto bwaye ono tiganda aburi iga abantu bamatuko yo moerio ngaito bwanerete kogenda abu mogonte abu mogonya no akeri tuwasoma ngeta togende ngabakariri bateba niri ngeta togende abantu bamatuko yo moerio bakona goteba nga richibu omoerio oro turabererange ekiagera ebintu ndabo bibu na riri byarenge kisokoro chiaito wana tiganda ababoli bali abanyene kisokoro kare abasacha nkomina barenge era nkomina bali kare abakungu nkomeka barenge chiromi bolyo etaboziwa abantu era ngakiere bokungu akoro kekenyoro kabantu babuteta matanga muna bono oro kaba bakabona kike manundo yo noyo bako chikorigere liuya banyora no mokungu ogentoki oro lingana ligonko nonya bitutundi lyarenge moyare kombeka buya barabunga yembeo ya chiete lirikare nga ichi umbu chia chiete chia chago cheke gorieke bangira bali abakoro bali be dini kare abangina komina barenge tuki beraro bakiere omonta atagete gakoro ke kanisa ya manyange emea ye kanisa ya korireki mokungu manone perfume koruka ogo ikagesierio kuna bono kago soa kwegwa abantu bechi ara chibakubona ngoyo gaki eitie aye chai igonkwa nago soma Isaya 3 ebirungo 16 gotirimboka Biblia batebanga abakungu basayo nigo baraberori bono naboro omwero likoruka bake kanisa ngakiore chai ekanisa tali ediziko gocha gonkinare ngoteba abantu bamatuko yo moerio Nyasaye otebire totire gochiasege tunwege chenu toteba nie igura bateba 2 Peter chapter 3 verse 3 and 4 betara ya kabiri isato ebungo bitatu na bine eri tangani yentenga yo kwana okay litangani omanyeri nganeli bona iwa bari to tira gochiasege turu kia Nyasaye gachenu litangani to manyeri nganeli ngasama tuko moerio abantu abanyacheche bagosekereria inabache owakuri balia bagotunyana okogania kwabo abanyene basifo ndoje nayo korani soma bagoteba ngaibore ngaiburu oboikeranu weira elia yogoja kwaye na gikorwa awo chisokoro chiaito chiararete ebinto byonsi nabo bigendererete engenje iyo buna byarenge korwa liryomo chakano wogotongwa bora abantu mbaye chikanisa ekiagera mbararo bikone mbararo saini jiraborokie bono mbati mugetake iroko mogaka umubona ki umogaka ngogenda ore dini yaya ekanisa ero nimba etomongina ngabana entoki abantu ogotebia ekanisa ni yabangina na abana karagenda masara onkore lakini
karakora ngaki karagenda ekiagera abantu mbara mayanga asa matuko yo moerio abantu togotira gochia sege tunwega chanu nanda abande na barabu na batotire te gochia sege tunu kiega chanu lakini toro moganda otangeta abandi aho chigokoriga riga otebanga lyarionye nere dini ekoira abantu igoro lyari tigera abaigo ekiagera gokongea gokwana embori ekoria matunka muria na imeye dini no okorete ngaki mokuwa kore mosaja ngabona eno mosaja isaine wana zinyunga ngirende na izana ntebi ngo kingi isaine ona kosuka gochanga nege tugi erinda matebi ye isaina lo sen como renderare ke tugi yo sen como tigare como chorio ekera machori ya koire naende kwa iwore imeye dini o tagocho mwanchi one wakango saba korangeria bantu bande ngayago kuira baba igurase yo gochori atakayo igorasa atakayo gochio teño kobiara ngagore tire bunande tire ngaibonara koire bongita tabateba naye gokobe dini leto mugatana ne ko aki incha senge njonde kanisa etofauti ne koreteki takobe dini naende kwabo mugandori ore gotanga abantu bande mbara na Yesu tabetaya abantu bakomorikira bagotebanga asenyare baturekeire embo yanyare bego yarengembe lakini kesebaumerana na Yesu amebadilika katika jina la Yesu erinde gatogotera tigakera etaya yoke no maene yatokanga inchenaye egento totangati chitari korima aseria taria Yesu naiwe bagatebanga omongena nabugata abantu bamurendete abantu bakoku bakabamura tari bonsi bakorenda ngena biara naende kero omongena chwarire igago kubuango tago ikamia keye ekiagera chinga kingo ikachire chinguru chikoera banyoro chakire koinyori gukorumaega chakire gatebu ngonyore inje nkwambuga ta sorota yao oinyore yento getenchi arenge ona koinyori gukorumaega ekarona tegerere igona igumo ngina bitutu egenta nchete koli nensu ensu nechisiringisa teko ndaisigo monto kobeke paketi nganta getena gore ensu erinde na iro mongena ke okono kweru konene naende igwa bari muamorenda una muamorenda onya tanyore tiba gakwane nyasaore moyo nyasaore igoro korigere lie bikorwa na inwe morendwe aseria taria Yesu igonye gokona kuwe bachira nyokobiara ngomanyete na nyangete umaeta gakora gusena ki iro kanyotere tenga mokungu tabwatio mwana taeta njera na eteire ha ngokumiare saa 10 taraika oranya gokomuakania Biblia gotebanga nyasaye tari gokora ruwe cheche ekiogo simekana kiogo ki woikoge serasima pasacha mbare kerongi na ruarete akona komoigu view sasa akona wake siminga na kiabo kabo tana gochache komorora yani taigueti gosenkende aseba kongokia ekera hakerwa siminga aro ngayore yakabano okure obe igakwa tigati mwamolekire mochari ngai mwamoleka ngai ya njenero aya ngomoleka matebya furasi motomere chibasa morusi abuchenero amoire maroro arobono lyalio chakire komubwatera koboko yalibono abairo muya oruo mubwatera koboko chigwiki chero nonye iseto konyoyo mino nayo sese ni weba igo mogaso igoro ako ganyo montakwe amanya kobo uengenjo yalioso akona gonchi abantu asengenjo kwamanyirenga ariko yasogo tonde bisangio bane bisangi ngokora biroki aya tiga mangana yebisangio besanjiri ko gomugima bwa muntu kai 71 verse 9 Psalms
71 verse 9. Biblia goteba se abaibori ekero bagotire ninki bagosaba omwana n'abakorere. Tobaisa ebe jakaigo. Ose mwatiga gosoma. Aya some ke yuna kere. Ama uya. Tobaisa gonjwara ekeronda ale na gotire. Tontiga ekero chinguru chirabe chiangereire. Haleluya. Omoibori tabase gotigwa ngekiage chiamoereire. Ekiagera omoibori oyo nerogere tore kiore. Basacha mora kware gotoka no yete mokungu oyo bwate tare gogwanja. Igare koboringa oyo ngina bakakaro morogi. Iga chete koroga akamotigo koyia. Lakini omongina gakouya yera geta masenge kore tiki. Igo mongina gakore mereme menene. Omogaka agakore mereme menene. Agakorire sukuru ogasoma ogaikase gwaigete. Nyota somete ogaikase gwaigete nonyense michigacho karika irubenga senyarebe nonya kuebete address na gokonyete maite sanire korango kinga ngangagenda ngaike posita na ndi nkairana inono otako ngira neria machibu mwanya koiwe sani eyo igore yange gotera chen nkioma etekia garete sani eria kiagarete rura iritiria ira na gosetiria ika address ya korete ki ora bagasiwa kairi gochi wa yari vera bon nga irende ri koirana nga yaro ri koirana gochi ekiagere address ge gotanga if undelivered koranga ki irani ora likabono ona seri koirana gochi nga ngenda ngikari mbuta igo cheni ga kitingo chini nkorora igo mogaka tare ngo mongani akagosomia erindo kamanya kurike address nyomenda akaireneria machibu nga yena anje kai nkiarenge gendo keraisi negentega ko nabangina bali mokorendwa igwa tigamangana yoko na kwemenkera ngomanye tenje musubati otimu egeneti ngoi kachire jinga kyoko muegena yani ebeteretio otali gotebi gubono liario onyo muegena igwa aye muanje bonare igo ekiagera nere moko gotakomo karati kama ayo tabanga nganje de birindo gakondo ngekiagera nari kire ngani nyigundi ensunero orarete obe fimbo ya mbali aivanyi nini tewo itangiti olio tomugoji mate indi emba gara karase chinsu chire lakini indi agocha konyore weekend karete ensue kai igwa gokorendwa kamo montore raisi takomo monginonga chinko chinsagi omonta aboira gotira likori ligote achikogukwana baminto gaki na kabebu na chigito chibangire buya chisibire 71 verse 18 Psalms gate baiga ayenya sai Tobaisa gonchwara ekeronda abe nagotire namerire chimbu che chiara yose eria bantu bebyare bikuchigocha chinguru chiao noko bwakwao naye ancha keriga kagiacha onya kwareta ruongori oyo ndo korete chaheta tenga ngore kondete rutarandetera obe ngokumiore ayanya kwanyure tebaga na nyure gekombe kemo erindo no yoretire chahenera ko echae erinda bana babao neba ngwatirimbokire otirimboke otigomorembo korete ki mato mondo naro gokwa especially abangina ekura tarende aya manyanjo kure obe pare ndiare goku gakuba tuko ngaya kwera ema ora rende na tori tigaku gaki gosaba kaba muramba nyoro morembe ora gokumeria na ndu ira no jaka goteba obuya bono bugabeire kero gwakure omaete naye ancha rosia matanga kore moyo nonyengwa kure abantu banyoreri yanda bakorera Biblia goteba nga rangiria bakungu aba
toki bono babokia magomba bosa muna konya buomete pa tigaku gaki gosobole mombwatu mogaka chigotaka gwato bolemo omongina musira gaki tigaku tigaku lakini kago icho mochio mendo binto nyamendo binto ai watigo mochio liria igweri bati na bate abaigo ke abagaka motarata maremo inu mukura iru nyagitari onyamorata maremo bigo borwaire bokogenda bogende gopaka botigaria ngene ngori aba muraba kunyagata banga anko njugocha mogaka buna muligerereti tali gotoboa lakini nyagitari aronko muira tori mokwanera ngo muboli ngaki nkorware ribaga chingori chibekwe tomanyekero omonto buoye erinde tarenga nkitoko ni tomoire nyagitari oro mogaka buna buomete emete kareroche gwasimegete lirio ntomini arengo omwana no ntomini bono nsokoro ngo nyagitari tokorairwa 28 verse 19 and 20 Isaiah aka bari bomete pa naende nabari edini ande katoka tera ngese eginendoro nero mumoro nwa tera ngese eginendoro ekiagera no nyambu ayese egingakiere omaeta ali arona inu monsire libono nzikuma yaki ni go mutana go ikereke bungejo naende tiga mangana yo kona gotengo atero mumuro bolemo ngochikon ngaete tiga onie no nyangu akure omanyanga na machara gwatigete nyoro bara liario oraga chai go bakokwe obole mobombo linga ni gutanga nembe eranse okay buna korengana ayo jakayo ozengwati awesome ozotoje igweti 28 verse 19 and 20 Isaiah esoma no nyambu anzi 28:19 egoteba buna korengana emechande iyo erabe ona bagaka baminto buna korengana emechande iyo erabe ekona gocha nebanyore inwe ekona gocha emambia semambia omo baso nobotuko nigera mechande mebe yokondokia asukuwa mangana tumirwe mangana kiaya oborere nigobore obwenge omonto ogosinywa kwerambora igoro tari ogosinywa agosinywa omonto agosinywa kwerambora igoro ase borobio nekiebisio nigo kerekenyerere mono omonto atanyare kwebisia aminto abagaka emechande ero noere muateraye no nyambono ao nyagore pikipiki yanyegendi matukabere agenda nyebeke kerabuga aria abekerani naendera abori gurimeri akabere aira netegerere yicha tacha goteba ngaigwa kobono omonto obwata obongo naguru obulimo omogaka nomongina baro bare moyo atabegetie sei oro ino nyere kabirei ngate muatere oyo gocha kugora matebi ngaye moye chibesa nyuere lakini bore momokora tiki imboyo bano lingane riri sinini oborere boko bobwenge nobo ekero liri muatera netera bamura bamino babere bakagenda oche na babere bakagenda ogoro bona yaba oto gwatabo ayago ikochueri yebisio bono kiabeire kenyerere oikochueri go ikabo manya go isana bangina moro mokutano obore mobotaratu buo tigo mogakara kwa erinda tinde kwe obore mobore kabiyo basoke mambi bagotebi ngomongina otwaretire amangana atatu omongina lingana litangani ochore go ikaransire pani ya rosiri chichabati lingana lya kabiri ochore bunduki mogoroba lingana lya gatatu otige twateruo boremo ndiri otagwa charende bateruo no igo mogaka karo ekyara nyugweto bushoni ya soire o agotabyo mogaka ngomogaka lichibu tari woro togokina o akororo abamuraba minu baichiga babeke akabarato tigarerie into kona kuragera bono igo muna bangina bangainegete ngamo jani atoboremo moseko ana karoga sogata mugira ngondonyo magena iguru ngabana takunyara gwataboremo ekiagera natageto omoere ligo jimate aye ababuo aiga igo bagotenga barabuna bamena maraba na baba kogenderera wakwa iba kobekire mochari
ande bakoigorere na minyoka bakabuo oigu muna bakaba muraba bakorera nyoka bano ayote neregeita ogwara no minyoke oikege itote neneiga oigu muna bakoboria ngorare mebitume binge ngora konya mojeje igona ya bakorera gosene buroti Ojia kana batebinga bono borere bwabeiro obwenge nekie bisiki abeire kenyerere toko igugo ngebuku yatebire gosaba no talibo kei aye igugo erindo menya matuka mangenze yeteri yao wangita tabateba na aye igwere buku yakunya ko igwera mangana y'abantu na ande some buku esomere erinde ko gwesomere ringana riri kwanyorire watebinya sanga nyasaye inkonye nanchiri ngane rimenye imeyane erinde nanje konkogenda kuchabu inyama matunda ekera abange bakondigereria bakorora Yesu kwetera sende haleluya abakungu bale bakoro kubakaba mura nabarabu abubururu emechande mesa yani okumenga gaki muno oyo akie enkora ntubale lakini bono muno oyo ngakigosenda akore kaabo muntu bakungu bale omanyete Esau anyuamete bakaruba niyo mochi bagakorobogi mabwa Isaka na Rebeka bokabobo be 26 verse 34 Genesis ojakan katana rebu kuendanga ni kurumoini okay soma bana soma nana no nyamwenzi muna muimo kireo ekere Esau akare Esau igete miaka 40 akanywa mayuditi omoise kobeeli omohiti nande akanywa moise kono ngwaki basemati omoise ke o Eloni nere no moiti barabwa babere abakungu babere bagakora obogima bwa Isaka na Rebeka koba no bororo bonge aminto mokungu naye gukware tuo moji naye anja ebinto ebiya bikoreko erinde nonya kende nkiaba abantu batana gaki oria no moji ayuete gaki osugurikire gaki okorire PCD naye tagwanja ekera abantu bagukuna ngaibono gusumu muru ya rusetio mokungu buno yani baro setenga nkiekera kini mokungu agokwana borio kwana bakali ya rumonu otebingina biara no musacha yote neno amateno matogo sensi boli muabwate babwate ekiagara ro mwerevu okorire ki omana koruba tio mochi mata no nyane jikamati ogata jijiete na aya gogo cha seino inchuna masikani inchu pore rore kikegendererete tigago cha neke bumbi no nyana etoko bwati go chibuo amangana na makongu oro cha naye inchu ngora igo tigago joka gane ndege nyarioki waturubania abantu naende kwira na kwagenda ogida tabateba nyasa tokonya gutura be dini toba abantu bomonguso naende igwa onya kwairuri bagakorenda abantu ababagotu igona tukurandi kwa abantu abagotu ekiagera bitutu no mogotu onya kwairuri bagario korenda abantu ababagotu onye mwamenyete karuri baga oyo gotaka komosibi amosibi oyo gotaka komoendagera amoe oyo gotaka komokorera kende gionzi amokorere tigobo sensi bolibwo gotebanga tita itikorra monte compound yana mama inche tokobera koma bakakwe ngegere ogo ikariria gochikobutuka moyo ngago tebinge tukeriera riema ngamo gaka tebete ngana yokoira obolimo omade dia toigwaneiga unoko banara kangonyoro mwanda abande basiekereru ayayo otari konyora orio kagerete ngata konyora nero kona korangari unga otuwa mabana nachete Susana bana nachete chote abanga mama nachire babangu achire orande bunema ngana gentoki ngibono kiare 20 verse 21 Proverbs teruri bagana ya baibori barendwe
nonde bwensi goko moira Nairobi moiki Nairobi naende inyoranga abande mbare batabwatie transport bararinire bagenda Nairobi morentega karwarigwe ke aye soma Oise koba neri ibero. oise koba neri ibero asoko nyora Omwando bwango. asoko nyora omwando bwango Koruo mochaka. No Omoerio. Omoerio togosesenigwa nabo monta korangeriwa tarengo airo omwando oyo ebibesa mbire ntara igugo seka ibiaro rigoji ebesa biria eng'aki kiaba bagambi mora ebibesa biri ng'aki kiaba bono mwabigure igo ebibesa biri ng'aki kiaba embirororo ebibesa biria bagambi baminto kama okogenda goikaransa imu bibekere etiki ebibesa biri biagerire abagotu barasukirie amatuko onye taribo abagotu mbare bare gocha gotokerwa kere wiki yaherire ng'ana akwete ona bone eseng'enchi ebibesa biria omonto ngocha goitahari ekiagere nere ebengi ya mokoi maigorete ona bari moigorete bono motari kobakorera buya okoria omosahara lakini otari koinyora ng'omanya na omosahara ning'o aya gwasimekire neri gasandi koreteki 28 verse 24 Proverbs. Verse 24 Proverbs. Zoma na omwanzimu. Kakio. Omonto korwa ise goseng'ina. Korwa egese. Zoma buya. Okoura. Ise goseng'ina enibo yaye. Omonto okoura ise goseng'ina enibo yaye. Elioteba. Ebitibiri. Bibe. Oyo nigo are omogisangio. Woyo gosiria. Basacha mora. Onyomo gako okure. Otigeiro mong'ine nyomba. Takorongo soga teba ng'omanyete. Era orito okumunyara. Inchienda munyare. Onya goko munyara. Omunyare. Lakini yabesere so asengo. Yakunya katanga bono kutamari na ya tata. Amari na ya ito. Unajua amari na kurana. Eyimbu kukina ya osoma. Tiga kona kokora buna mosio cheche. Bakungu mora. Onyo mong'ine otigeirwe monga. Tago soa teba ng'anta gete moremere. Ng'oma ete tari konyara. Kwa moremera. Kwa moe bitumetiri kwota. Kwa irechi bibere. Kwa manya konya uyanta kari ng'oma ete omogondo olibuo mong'ina. Ntamoremereti. Ntamokomerereti. Ngaete nayo okorema. Naende kuekomerera. Naende kuaria. Ekiagera kene. Nenge koretiki. Bagambi mora. Okobo omogambi. Kona achire mugutasari. Okobo omogambi. Nyasaye agokonye. Bari bandekera omokaransete paneli eri. Not let them to decide for you. Igo kwa device kora kungo takeire lakini yoko na chekina kora kungo gotigarire mugambi onde bwansi otari gotegerera ekera kwa device gwa nabo mo community policing nabo motureti mugambi bwa yemboli kogendare Ecclesiastes 4 verse 13 Olosoma Ecclesiastes no morandia. Inye ungo 13. Igwa bana bagambi. Bali batari ko igushauri. Wono omwana omosao motaka. Omwana omosao motaka. Oromo ng'aini. Nigaro muyakobu omoruoti omogotu. Oromo riri. Bono. Otari wancho gosemigwa. Yani egiako keruo moriri inkeringa are Mr. No or. Ota gete ko matebia iyo ko iwa otebinga ekio ekina ke manyete ko ruriri. Asi bono ngukumiore. Wa ko basoma. 14. Neba ng'omosori nigo arwete chera. Mosori na arwechera. Akabekwa oboruoti. Oboruoti. Gose nigo aiborwetwe ore omotaka. Iga iborwetwe ore omotaka. Ase obogambi bw'oboruoti. Ase obogambi bw'oboruoti
Tekyo sama ne. Okay, tikanchi akabya. Neba ngomusori ni garweta omutaka. Asobogambi bwo muruoti oria. Nkarara abantu bonsi. Ono igwa abagambi. Sulemani akarara abantu bonsi. Abatu wakuri. Nkarara abantu bonsi. Bamenyete Elioba. Bamenyete Elioba. Bakobwati omusao. Bakobwati omusao olio. Jakobekwo baruotiri bagali olio engeo. Beke woboruoti akoye gwegutwa. Akoye woboruoti libagali omugako olio engeo. Abantu abwarenge kora. Wana abantu omusao yare kora. Ibare kobareka. Ibare kobareka. Onyana boigo. Abuba barachiche nyuma yabwo. Iba komogokera. Ono bantu bari bakiete mbare kobareka. Ngana none abagambi barache maega yomusao yomutaka. Yani mba komogokera. Mba komoigwera buya. Ekene? Aya narombusa. Ono ekimbusa. Nayo kominyokia mbeo. Njonki ntagete goteba. Wakobo mugambi, kokoba murayo nde wensi. Kabo oyo wanchase miwe ekiagera nyasao toiro bongaini botare ngaini. Mwenyezi Mungu awabariki. Tata nyasaye buyamana singe njokwa kwandira mana intu aselio giriko iweka. Manene nyasao itombi yamana singe njokwa retiro mongi na bitutu obo arobo. Buyamana singe njokwa mokonyira mone familia ye nainde ba mokoreira mayari bare kunyara. Tuamanyire nayo ora bairanirie buna korengana bare gokora. Wono manene tuasabire kara tokorwa tomanya ngari nganeri linene kwaganiri tokore no kogenda ase nyumba yao. Tobo buna bitutu abororo elinde nyasao itekero korire buruti bwao bwenyorera banga serigasa. Bone familia twayebekira samabokao oyerae na endo oyerende obasesenia kero bagoswane kero bagosoka. Otokonya tuansi tomanya ngankorara tole elinde tuyarigania kara tole moyo. Ngane abantu arara turare turnogo semeri kubo gimagwa kare na kare. Ekero na inde turagende romo yegoyo twarangeri gore sanga mana intu betera somoika. Kaba mana intu bunura rere wiya na kugo sabasi eso yoromo tori ito.